694-нчю гьадис. Садагъаны сыйлылыгъы ва арив калиманы. عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: اتقوا النار ولو بشق تمرة، فمن لم يجد فبكلمة طيبة. متفق عليه. Сиз жагьаннамны отундан сакъланыгъыз, ярты хурма садагъа этип буса да. Ким шо ярты хурманы тапмаса, ай, болмаса, шо да бир арив сёз булан сама жагьаннамны отундан сакъланыгъыз. Бу гьадисден биз англадыкъ, шончакъы да садагъаны гючю бар экен, ярты хурма буса да этсенг. Бир калима арив сёз буса да, шо болма бола себеп сени жагьаннамдан къутгъармагъа. О саялы къайда, не ерде яхшы затлар этип боламыса, арив сёйлеп боламыса, гьаракат этме герек, балики шо садагъасы яда шо арив калимасы оьзюню жагьаннамдан къутгъарып, женнетге гийирмеге умут. Бир де адам яхшы затны сан этмей, пешемей къоймагъа ярамас, амалдан геле туруп, бола туруп. Къуранда Аллагьу Таала айтма да айта: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Ким азгъына зат, шо гюнню шавласына гёрюнеген чанг чагъы сама яхшы зат этсе, шону да табар, деди. Аллагьны янында бир зат да зая болмай. Бундан англашылды, бир-бир адамлар, бирев гелсе тилемеге, я берме затым ёкъ деп къоя. Акъчасы ёкъ буса, этмек гесек берсин. Бир пачка чай берсин. Шарт тюгюл садагъа этмек учун гелген адамгъа акъча бермеге. Дагъы болмаса, арив сёз булан тангала гел, яда буса башгъа вакъти гел. Тек яман сёйлеп, пешемей, адамны сан этмей йибермек шо сёгюлген ишлердендир.